Афункциа рацәа змоу ааглыхра хәаахәҭратә комплекс «Зодиак» иаҵанакит ачаӡырҭа, ашьаҳариа аҭыжьра ацех, убас аалыҵқәа зегьы ахьцәырырго адәқьан «Олимп». Аҭыԥантәи аԥшәмацәа асасцәа аныҟәарақәа рзеиҿыркааит, раԥхьа иаадгылоит ачаӡырҭа. Уи аус аухьеит шықәсыбжак, мышкы иалагӡаны 800 чахы рҟынӡа ҭнажьуеит, убасгьы ачалыхқәа ҟарҵоит. Алауашь аҟаҵашьа аӡышьа иазҿлымҳан зегьы. Вкуснее это получается. Потому что это двойная работа получается. Сперва округливаешь, потом удлиняешь. Анаҩс рҿынархоит иара ача злырхуа амажә ахьрыкәаҳауа ацех ахь. Асасцәа ирзеиҭаҳәон, иарбан маругақәоу рхы иадырхәо зыда ԥсыхәа ыҟам аалыҵ аҭыжьраҿы. Ачаԥха аҟынтәи ашьаҳариахьы. Ашьаҳариа ҭзыжьуа ацех ҩымз инеиԥынкыланы аус аухьеит. Амаругақәа ԥыршәон, аус адулашьа рҵон. Ашьаҳариа аус зладыруло зегьы Урыстәылантәи иаагоуп. Араҟа иԥҟан асаха ҟаԥшь официалла ацех аартразы. Впервые в Абхазии запускается полуавтоматическая линия по производству макаронных изделий. Пожалуйста, Заур Александрович. Аплодисменты. Ари ацех иҭнажьлоит ԥшь-хкык ашьаҳариа. Ҳазлацәажәо аалыҵ аӡыи ачашылеи роуп излырхуа. Аԥштәы аиурҭазы акәтаӷь арҭоит, амажәа амаруга ианҭыҵуа аамҭазы ԥшь-формак рыла иԥнаҟоит. Анаҩс ашьаҳариа дәықәырҵоит арҩарҭахь, уаҟа ф-сааҭк иҟазароуп, еиҭа даҽа х-сааҭк аԥсы ашьароуп. Абарҭ аетапқәа зегь рышьҭахь ауп ашьаҳариа аиқәыршәара ианалаго. Афункциа рацәа змоу ааглыхра ахәаахәҭратә комплекс «Зодиак» аԥшәма Амра Канџьариаԥҳа аусҭкылара лнапы алакуп акыр шықәса. Ашьаҳариа аҭыжьра лыгәҭакқәа иреиуан. В Министерстве экономики сказали, что должна быть какая-то идея, должно быть производство, которого нет у нас в Абхазии. Ну, и у меня сразу появилась мысль о макаронах. Она, в принципе, она у меня как бы давно была. Ну, как-то думала, что всё-таки это сложно. Министерство экономики поддержало, оказало большую поддержку. Ну вот результат. Ацех аартра иабзоураны иҟалеит аусурҭа ҭыԥқәа 35. Адәқьан «Олимп» аҟны ауп иахьцәырырго макьаназы раалыҵ. Аԥсны ҳәа хьӡыс измоу, зхаҭабзиара ҳараку ашьаҳариа ахьырҭило адәқьангьы официалла иаартхеит. Урыстәыла ацхыраарала ишьақәыргылоу акредит программа инақәыршәаны, Аԥснытәи абизнес иоуеит уҩыза аҭагылазаашьа ирымаз рылшарақәа рырҭбаара азы. Убри зегьы иабзоураны иахьа ҳара ҳаԥхьа иаҳбоит зхаҭабзиара ҳараку анаплакы ҿыц. Хымԥада, аус ду мҩаԥгоуп, аԥхьаҟагьы аԥеиԥш ду азыԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Апроект «Зодиак» рыдыркылеит 2015 шықәса рзы Аԥсны аекономика аминистрраҿы ачыстә ааглыхра ахырхарҭаҟны иаҳа аперспектива змоу проектуп ҳәа иԥхьаӡаны. Анаҩс ауп Урыстәылатәи аинвестициатә проект ианаднакыла. Аилахәыра веб-капитал аҟынтәи иазоужьын 77 миллион маҭ рҿынӡа. Аԥсны аиҳабырагьы ари апроект иадгылеит, иазоурыжьит 7 миллионк инареиҳаны аԥара. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Шьқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.